Welcome to this Gŵyl Crime Cymru Festival event, and welcome to Aberystwyth. Croeso i'r Digwyddiad Gŵyl Crime Cymru Festival hwn, a chroeso I Aberystwyth. Aberystwyth, the cultural capital of Wales, home to Aberystwyth University and the National Library of Wales, once home to Welsh princes. The Parrott of Wales is the jewel in the crown of Cardigan Bay's stunning coastline and home to hugely successful TV drama Hinterland. And now, the streets that have become familiar to fictional D.I. Mathias's many fans are getting ready to welcome celebrities from the worlds of crime fiction and crime drama. Because Aberystwyth is home to Wales's first ever international crime fiction event, Gŵyl Crime Cymru Festival. During the early May Bank Holiday weekend of 2022, Aber, as the town is affectionately known, will play host to a multitude of events that will offer something for every fan of crime fiction and drama. Internationally successful authors will entertain and meet readers in historic buildings. Pub quizzes will bring together authors and readers. Writing workshops, meet the agent sessions, and informal readings will help encourage and develop new writing talent. And in sparkling celebration of new Welsh talent, a champagne reception for Crime Cymru's first crime novel competition winners. This will be an Aberbank holiday weekend like no other. So, come for the crime fiction and take Cymru home in your hearts. Rydym yn edrych ymlaen yn fawr iawn at eich croesawu I Aberystwyth ac I Geredigion. Croeso cynnes I chi I gyd i'r digwyddiad arbennig yma o ran Gŵyl Crime Cymru ac ein partneriad ni Cyngor Dre Aberystwyth. Myfanwy Alexander ydw I a mae gen y fraint i'r croesawu'r dau o'r cewri o byd sgwennu trosedd yn y Gymraeg, sef Gareth W. Williams a Gwen Parrott. So croeso cynnes I chi ac allwn ni ddechrau os bosib, efo cyfle I chi cyflwyno I ni a'ch waith yn enwedig y pethau ydych chi wedi sgwennu yn diweddarach. So Gwen, a dechrau efo chi. Gwen Parrott ydw I. Dwi'n sgwennu 2 gyfres drosedd. Un wedi lleoli yn 1947-48 ar hyn o bryd, gyda'r un prif ddetectif, yr un prif gymeriad, Dela Arthur, sy'n athrawes cymbennaeth ar ysgol fach yn y wlad ym Mhentref Nantaraethu. Mae'r ail gyfres yn gyfres gyfoes, wedi lleoli yn rhef ffriglenol Maes Eifion, eto yn Sir Benfro. A mae'r prif gymeriad y detectif, os ydych chi, yn newid ym mhob llyfr yn y gyfres honno, a dim ond y dref mewn ffordd sy'n aros yn gyson. Y llyfr diweddara dwi wedi gyhoeddi a mae hi allan ers cwpl o ddyddiau nawr yw un o'r llyfrau cyfoes, sef yr eneth Gaddeg Wrthod, sy'n ymwneud â digwyddiadau erchyll a brawychus iawn, ac mae mhrif gymeriad I, Mary Jenkins, yn ferch anodd I thrin. Felly dyma fi am y tro. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn, yn barod. A Gareth, allwch chi roi flas o'i chwaith I ni? Fi? Reit. Wel, dwi wedi ysgwyd faint sawl nofel, dwi'n 6, na, 5. Ond rai diweddara ydy cyfres am
detective, neu cyn-detective, Arthur Goss ydi enw fo, a mae'n byw yn gyfagos I bentref o'r enw y Berig, sydd wedi enwi ar ôl sydd rywle tua ddim yn bell o Aberystwyth, yn y cyffiniau bai Ceredigion yn rywle, ond dydy lle ddim yn bodoli go iawn, rywle sy'n pentre sy'n ymheni ydi o'n trach. Rywle cyffelib I Abereiron, faswn i'n dweud, ydy'n rywle tebyg I hynny, ond cyffelib, dyna'r unig cyffelybiaeth ydi hynny. Ac mae o'n, faswn i'n dweud bod nhw ddim yn straeon detectif yn gymaint fwy am, maen nhw'n straeon am detectif. Ac maen nhw wedi llawer o'r, mae'r stori yn datblygu dros gyfnod o 2 flynedd, lle mae o dan wyneb y pentref hollol ddelfrydol Cymraeg a Chymreig yma. Ond mae bethau dirgel iawn yn digwydd o dan yr wyneb ac I ymdrechion Arthur Goss yn erbyn y dirgelwch yma, dyn ni sy'n hanfod y peth. Wel, mae o'n leoliad ddifyr iawn, ac I fi, yn darllen eich waith, y ddau ohonoch chi, faint mor bwysig ydy leoliad felly I chi, Gareth, pan wyt ti'n dechrau feddwl am stori, faint mor bwysig ydy o'n gwybod yn union lle mae pethau yn digwydd? O, mae'n bwysig. Dwi'n gweld y lle yn ymhen. Swn i'n deitha chdi lle dechreuodd y stori yma. Dyn ni'n mynd yn ôl, amser maith yn ôl, lle digwyddodd y syniad. Ac oedden ni'n marfer mynd â charafan I Llangrannog ers talwm. Ac oedd Llangrannog rhywfaint o, neu be oedd yn digwydd yn Llangrannog a Seisnigeiddio'r pentre ar y pryd, oedd yn rhannol yn ymheni. Ac fi ys i'n meddwl hyd yn oed, dyn ni'n ti wedi bod yn Llangrannog o gwbl. Mae siop Glynafon yn fan o sy'n siop ar lan y môr yn gwerthu bob math o geriach lan y môr ag ati. Ac mi feddyliais I am brynu'r siop ystalwm. Ond, ac ofn I Saeson, ni ddod I mewn ac cymryd y lle drosodd. Ond mae'r lleoliad I hun, dwi'n meddwl, beth sy'n ymheni, nad ydy'r lle dwi'n sôn amdano fo, sef y Berig, mae o'n ymheni rhywfaint, ond ddim Llangrannog ydy'r lle o gwbl felly. So mae'r lleoliad yn bwysig, achos mae rhywbeth dwi'n neud, dwi'n licio meddwl am sut mae cymdeithas yn ticio, a gweld beth sy'n mynd dan yr wyneb a felly yn y gymdeithas. So pan dyn ni'n sôn am leoliad, dyn ni'n sôn am natur y cymdeithas yn ogystal ac yr ardal ddeiaddyrol. Gwen, mae hynny'n bwysig yn eich waith chi, sy'n ni'n deud? O, ydy, yn bwysig iawn. Mae nofela Dele Arthur am ei bod nhw wedi gosod fymryn ar ôl y rhyfel. Nes I ddewis pentref ffuglenol Nantreithyn ar gyfer yr un cyntaf. Achos o'n I eisiau iddo fe bortreadu bywyd fel yr oedd nôl yn y 40au mewn pentref anghysbell iawn, does gyda nhw ddim trydan, enghraifft. A mae hynny wedyn, fedrwch chi'n cael pob llyfr wedyn yn yr un pentref bach anghysbell hwn, neu fe fydde pawb wedi marw erbyn diwedd yr ail lyfr. Dych chi'n gwybod, chi'n mynd yn agosach I Midsummer Murders bob dydd. Felly dwi'n symud Dela o gwmpas Cymru. Mae hi wedi bod yn y cymoedd yn datrys dirgelwch, mae hi wedi bod lan mewn tref ffuglenol arall ar yr arfordir, tref Gwyliau. Ond mae'r lleoliad yn bwysig, achos fel mae Gareth yn ei ddweud, mae e'n ffordd I chi ddangos yn ddachos I gwahanol fathau o gymdeithasau yr adeg honno. Ac yn y gyfres gyfoes, wel, dyw mae seifion ddim yn bodoli, ond mae hi'n dref gyfoes. A felly mae gen I rwydd hint gyda mae seifion.
i wneud fel dwi eisiau. Gallai ddatblygu, gallai adeiladu stadau o dau yn maes Eifion yn y llyfr nesaf os ydw i eisiau. A mae hynny, mae yna ryddid yn hynny. Ond beth yw'r lleoliad mewn ffordd? Yw rhywle lle gallwch chi ddangos sut mae cymdeithas hanesyddol a wedyn yn y gyfres arall, cymdeithas gyfoes yn byw a beth yw'r pynciau sy'n effeithio arnyn nhw. Mae'r lleoliad yn bwysig dros ben, ac yn enwedig am mod i'n sgwennu yn bennaf am leoliadau ffuglenol yn Sir Benfro. Mae'n gyfle i fi ddefnyddio'r dafodiaeth sy'n bwysig iawn yn y llyfrau. Felly mae'r lleoliad yn bopeth mewn ffordd. Wel, mae o'n ddifyr mod da chi wedi crybwyll iaith ac yn enwedig tafodiaeth, achos mae hynny'n holl bwysig i fi. Ac bod dwi ddim eisiau mynd dros ben llestri a swnio fel fy nghymeriad i yn brefi yn hytrach na siarad, oherwydd bod da ni'n dod o Sir Drefaldwyn, dwi'n ti'n gwybod. Ond faint mor bwysig ydi dod o hyd y llais go iawn ar gyfer cymeriadau? Yn dechrau fel chi, os posib, Gwen. Wel, mae Dela ym mhrif gymeriad i yn y gyfres hanesyddol yn dod o'r cymoedd, a mae hi'n athrawes. Felly mae Dela wedi cael addysg. Felly mae ffordd hi o siarad rhywfaint yn fwy cywir a chlysurol. Mae sboner hi, y gweinidog, yn dod o'r gogledd. A mae hyn, dwi'n teimlo, a pawb arall wedyn, yn dod o ble bynnag rydw i wedi lleoli'r nofel benodol honno. Ond dwi mor hoff o dafodieithoedd. Dwi'n meddwl bod gan Gymraeg y fath gyfoeth o dafodieithoedd. Ac mae mor hawdd wedyn creu cymeriad trwy'r ffordd maen nhw'n siarad, achos bydd y darllenwyr i gyd yn gwybod yn union o ble maen nhw'n dod. A oni bai yn Saesneg, dweder, eich bod chi'n cael Cockney a rhywun o Lerpwl a rhywun o Fanceinion, i gyd yn siarad gyda'i hacen i hunain. Yn Saesneg, mae'n anodd iawn gwybod o ble mae bobl yn dod. Ond yng Nghymru ac yn Gymraeg, mae'n hawdd, a mae hynny fath gymorth wrth greu cymeriad. Ac dwi yn meddwl, mi darllenes i nofel Saesneg yn diweddarach, oedd o'n nofel gry, ond oedd yna cwpl o cymeriadau i fod yn bod o dosbarth gweithiol o Llundain. Ac yn anffodus, y ffordd mae nhw wedi cael ei sgwennu lawr, oedden nhw'n swnio fel Dick Van Dyke yn Mary Poppins. Ac dydy hwn ddim yn bodoli efo'r tafodiaeth yng Nghymru. Does na ddim ffasiwn rhagfarn yna i erbyn. Gareth, mae'r cymeriad Arthur Goss, mae o yn... Ydy o'n gog go iawn sydd wedi treulio amser fel yn y dde neu ffordd arall rawnd? Gog go iawn ydy o, dwi'n symud yn ded iawn, ac mae o... Mae rhan fwyaf cymeriadau yn siarad wntw, yn siarad yn acen Sir Aberteifi, fyswn i'n dweud. Dyna i fod fenyw enw Ann Lewis, mae'n dod o Aberystwyth, ac o'n i'n gofyn iddi Geredigion eiddio enw iaith. Ac o'n bod fi'n swnio'n rhy gog, bobl Geredigion, so ti'n swnio fel gogs, felly. Ond y gymeriad sy'n Arthur Goss, gog ydi o, felly. Ond mae wedi cael ei addysg yn yr ardal, yn Caerfyrddin rhywle, yn dydi o? Na. So a ti yn gallu clywed yr acen y lle, y berig yn iawn, yn dydi o? So, a mae iaith yn helpu leoli pethau yn union, yn dydi o? So, does dim rhaid i chi wastraffu'r amser yn disgrifio pethau os mae'r tafodiaeth yn neud y waith. Dwi'n licio gwneud gormod o ffas. Mae eisiau fod yn authentic yn does, mae'n rhaid i'r peth, ond dwi ddim eisiau, dwi'n meddwl bod bobl yn eisiau gwneud gormod o ffas o'r acenion, a mae o'n medru mynd yn y ffordd, a medru mynd yn llyfethau ar y llyfr i gyd, os ydyn ni'n gwneud gormod o ffas o'r iaith i hun, felly.
dwi'n cytuno'n llwyr, dwi wedi cael dipyn o ffrau dros y blynyddoedd efo bech a bach, achos mae rai o'r fy ffrindiau i yn bechio, a rai ddim. So be dwi wedi ceisio wneud i adlewyrchu'r be dwi'n clywed, ac rai bobl yn dweud, o, dydy hwn ddim yn digon pur, ond dydy bobl ddim yn siarad yn pur, mae'n siarad yn iaithoedd eu hunain. Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn i chdi rwan, reit, ar ôl dechrau darllen. Be di wtra? Wtra, di lôn. Lôn, ie, lôn sy'n cysylltu. Ti'n mynd i eisiau rhyw glossary ar y dechrau neu ar y diwedd? Ie, mae o'n rhyfedd, ie. A mae'n y rai, Sietin wrth gwrs, a Bing sy'n leol iawn. Ond dyn ni'n mynd yn ôl at llais y prif cymeriad na llais y detectif. Gareth, mae Arthur yn plismon yn dydio. So fai mor bwysig, a mae Gwen, da chi wedi defnyddio fel, maen nhw'n disgrifio rhyw amateur detectives. So allwn ni trafod hyn a beth yw'r wahaniaeth, beth yw'r fantation ac anfantation i cael y detective sy'n proffesiynol. Wel, mae'r detective amateur, mae'n gallu gwneud beth mae eisiau, neu hi. A dyna pam nes i ddewis. No, mae gen i fab sy'n heddwas. Felly, dos gen i ddim esgus dros beidio a gwybod am brosesau'r heddlu. Ond un peth o'n i'n teimlo, oedd mae beth y gallan nhw wneud mor gyfyng mewn bywyd go iawn. Ac o'n i ddim eisiau hynny ar gyfer fy detectives i. Felly dyna pam dwi wedi dewis detectives amateur bob amser. Mae yna un cymeriad a heddferch yw hi yn y nofelau cyfoes sy'n dod i fewn yn byr aml. Ond fel ffordd, mae'n dal fod yn well gen i detective amateur os mae dim ond am y rhyddid mae'n rhoi i fi fel awdur i adael iddyn nhw wneud beth maen nhw eisiau. Ie, Gareth. Be di fantation ac anfantation i cael eich detective yn darn o'r heddlu? Wel, Ail o'r heddlu. Rhaid mi gyfadde, dwi'n yn gwneud gormod o ffas o'r ffaith bod pob dim yn hollol gywir. Cyn felly bod nhw'n ddigon cywir at be ydy reality gwaith detective, mae'n o'r reit. Os yn y diwedd, di o ddim yn fyd go iawn yna chdi, dyma fantasy. Yn i wir. Mae hynny'n bwysig yn dydio, achos dych chi ddim eisiau bobl teimlo mod y diflastod falle o'r dilyn stori sydd wedi cael ei rwystro rhy gormod. Dwi'n bod, mae lot o waith heddlu go iawn yn waith eitha boring sy'n ei syni dim ar reit. So felly, a ti ddim eisiau hynny mewn nofel, nag oes, bod ti eisiau cadw beth gan y fwrlw mae'n adall. Ie, a mae un peth dwi'n teimlo fe hynny, achos mae'r chydig o police procedurals, I suppose, dwi yn neud. Diffyg adnodda sy'n bwysig i'r heddlu, ac weithiau dwi'n gweld rhywbeth ar y teledu, a wy'n meddwl, mae'n mwy o staff yn y swyddfa yma sy'n bodoli yn heddlu Dyfed Powys yn gyfan cwbl. Mae hynny'n neud synwyr. Yn diwedd, pan o ti'n edrych, hyd efo, dod ydi rhaid ddim reality sy'n dy nofelau di mwy nag Gwen ar y nofelau fi. Ti'n edrych ar y gwych ac ati. Dwi'n syni os e neb ar ôl yn Ngheredigion, mae pawb wedi cael faint o lofruddiaethau sydd wedi bod yn Ngheredigion. Un bob 5 munud yma yn ôl y gwych. Os ddim reality ydy'r beth o gwbl yn aged yma. So felly, dyn ni'n mynd yn ôl at y bwriad, ac Gwen, dyn ni'n sgwennu nofeli fel hyn ar gyfer y darllenwyr. O, dyn yn bendant, i ddiddannu. Dyna pwrpas y nofel cyn belled ydw i yn y cwestiwn. A dwi yn teimlo, falle bod hyn yn amffrostio, ond dwi yn teimlo fod nofelau fel yn mathau ni o nofel
yn chwarae rhan bwysig yn y gwaith o annog pobl i ddarllen Cymraeg. Achos yn aml iawn, dyw pobl, ni wedi sôn am hyn o'r blaen Myfanwy, dyw pobl ddim yn darllen gair o Gymraeg unwaith iddyn nhw adael yr ysgol neu'r coleg. A mae gofyn i bobl wedyn blymio i fewn i bethau dwys a thrwm a llenyddol ac anodd. Yn lot i ofyn. A wedyn trwy ddarparu llyfrau, falle bod chi ddim yn hoffi'r gair, ond mwy ysgafn, ond dwi'n credu bod nhw'n fwy deniadol hefyd. Ac mae modd trafod pynciau pwysig, fel mae Gareth wedi dweud, mae modd mynd o dan groen cymdeithas ynddyn nhw. Ond dyn nhw ddim yn disgwyl i'r darllenydd fod yn uchel ail. A maen nhw'n ffordd sy'n arwen i mewn, os ydyn nhw'n dymuno wedyn, at bethau falle mwy uchel ail, mwy dwys a mwy llenyddol. Dwi'n cytuno'n llwyr. Gareth, dych chi yma i roi chydig o adloniant i'ch darllenwyr felly? Wel, dwi'n trio wneud, os ydy. Mi ydw i'n deud rhywbeth dipyn bach mwy na just deud stori. Os i bobl yn edrych bod y peth yn page turner, dwi'n gwybod reit hapus felly. Ond dwi'n trio crafu dipyn bach ar wyneb be ydy cymdeithas Gymraeg. Ti'n gofyn cwestiynau eitha anodd, be ydy'r pris da ni'n fodlon i dalu ar gyfer yr iaith Gymraeg. Ond dwi bob amser yn dweud, dwi'n medru rhoi siarad yn hir ac yn ddiflas iawn am be sy'n gwneud nofel. Mae gen ti, dwi'n bob amser yn dadle, mae'n bedair lefel i'r peth. Lle mae gen ti'r iaith yn y dechrau, dwi'n gywir ydy'r peth yn gwneud sens. Gen ti'r plot a'r cymeriadu wedyn. A wedyn mae gen ti'r themau, a mae gen ti lliw, a mae gen ti lais y nofel uwchben hynny wedyn. Ac efallai, ddim yn digwydd, ddim yn angen reidiol, ond os rhywbeth arall yn cael ei ddeud yn nhraidd y nofel, a dwi'n gobeithio bod yn stwff i'n medru ymddangos yn ddigon ysgafn ac yn hawdd i ddarllen, ond falle bydd bobl yn meddwl ar y diwedd, wrach bod o'n trio deud rhywbeth arall yn fan hyn, ac efallai mod i. Dwi'n meddwl mae hwnny'n bwysig, achos dych chi'n creu perthynas wedyn efo'r awdur ac y darllenwyr, ac efallai dych chi yn cyflwyno rai syniadau. Enwedig dwi'n meddwl efo syniadau fel rhagryth a parchusrwydd weithiau sy'n digwydd yn y cymunedau Cymraeg, a pawb yn feddwl, mae'r hoelion oeth ydy'r bobl dda, dwi'n meddwl mae hwn yn ffordd dda, fel oeddech chi'n disgrifio fe Gareth, mynd crafu o dan yr arwyneb. Beth chi'n feddwl am hynny? Ond fel o ti'n sgwennu, mae rhywbeth o ti'n neud, ydy beth sydd wir dan y wyneb y parchusrwydd canolbarthol, neis yma, ydy drwy diddan, ac ydy beth sydd o dan hwnnw, mae hwnna'n elfen bwysig dwi'n meddwl, yn byw ti'n sgwennu dwi'n meddwl, yn i ti'n dydy yma. A Gwen, dwi'n gwybod bod ydych chi'n gwerthfawrogi y ffordd mae'n bosib i mynd i mewn i'r cymuned ac yn gweld y pethau falle sy'n ddim yn gweld o golau dydd heblaw yn ffasiwn straeon. Wel a hefyd, os ych chi'n sgwennu nofelau hanesyddol, mae'n ffordd o ddangos i gynulleidfa beth sydd wedi newid. Beth sydd wedi'n harwen ni at y Gymru gyfoes. A dwi'n credu mae'n dymed o syndod i lot o ddarllenwyr fel yr oedd hi, nôl ar ôl yr rhyfel. Bod moesau a disgwyliadau yn enwedig ynghylch sut mae merched yn ymddwyn, wedi newid yn gyfan gwbl. Mae'n arwres i dela. Mae'n cael pangiau o elgrwydd am fod i ymchwiliadau hi yn arwen hi fynd i dafarn. Achos bysau pennaeth ysgol
a capel wraig, nôl ym 47, wel, chymod, bydd e'n beth mawr iawn iddi fynd I mewn I dafarn ar ei phen ei hun. A mae dangos rhyw bethau bach fel yna sydd ar y wyneb yn ddoniol, y ddigri. Chi'n gwybod, mae hon ofn mynd I mewn I dafarn. Ond fe fyddai pobl wedi bod, merched wedi bod ofn mynd I mewn I dafarn. A mae hynny'n dangos y gwahaniaeth rhwng y gorffennol a'r presennol, ac yn dangos sut mae pethau wedi newid yn gyfan gwbl. Mae hynny'n werthfawr, dwi'n credu. Rhyfedd bod oedd sy'n deud hynny, Gwen, achos pan mi welais y fideo hardd o'r Aberystwyth, o'n i'n y coleg yn Aberystwyth, ac oedd I deud wrth fy mhlant a'i thydweddar, oedd I bob tafarn ar gau a Dydd Sul. Ac oedden nhw'n deud, cyn y rhyfeloedd hynny, neu ar ôl, ond o'n I jyst eisiau symud ymlaen wedyn yn trafod, da chi wedi crybwyll y ffaith bod da chi'n leoli rai o'ch straeon yn y gorffennol. A Gareth, mae hwn yn arwain ni tuag at y pwnc o ymchwil. A faint o ymchwil wyt ti'n neud cyn dechrau stori, da chi'n deud cyn dechrau stori, a faint mor bwysig ydy'r ymchwil? Gareth? Ddim lot a bod yn onest. Dwi'n neud, mae'r cyfan yn dod o fan hyn, ac yn felly bod o'n ddigon agos at y gwir. Ac pan dwi'n dweud ymchwil, dwi'n defnyddio pethau sydd o fewn ymhrofiad i'n hun. Ac wedyn, enghraifft, mae'r nofel ddiwetha dwi wedi sgwennu, sef Promenâd y Gwynoliaid, sydd wedi lleoli yn Rhyl yn 1969. Mae'r Rhyl yn sôn am gymeriad, ond mae'r Rhyl yn gymeriad pwysig yn y nofel yna. Os dim mae'n ar rhan o'r byd sydd ddim wedi cael llawer iawn o sylw yn ei williant Cymraeg o gwbl. Dydy I gogledd ddwyrain Cymru. Ac ond defnyddio ymhrofiad i'n hun ydw I fwy na dim. So felly, mae gennau garafan yng Ngorllewin Cymru. So dwi'n gyfarwydd iawn â diwylliant a iaith a gweddau ag yr ardal. Felly, mae'n dipyn bach o ymchwil a ti eisiau gwneud yn siŵr, ond mae beth dwi wedi sgwennu hyd yn hyn wedi golygu chydig weithiau mewn rai cwestiynau sy'n codi, ond rhan fwyaf beth yn dod allan o'n mhrofiad i'n hun felly. Gwen? Peth yw, dwi'n casau wneud ymchwil, a dwi'n casau weld yn ei gyfanrwydd diflas mewn nofelau eraill. Ond dwi wedi bod yn lwcus iawn gyda'r nofelau hanesyddol, ces i'n hodi mewn pentref anghysbell dros ben yn Sir Benfro. A phan gyrhaeddodd yn fy rhieni'r fan, nôl ar ddechrau 60au, doedd na ddim trydan. A dwi'n cofio yn blentyn bach, roedd na drydan, dwi'n yn cofio byw na heb drydan yn parhaol, ond roedd y trydan oedd gyda ni'n anwadal dros ben. Felly oedd hwnnw'n diflannu o bryd i'w gilydd, doedd na ddim. Felly oedd y lampiau paraffin a'r canhwyllau a'r holl palafar o orfod cynnau popeth a cadw'r lampiau'n lan, ond nhw'n rhan o fywyd. Ac oedd y pentref ei hun, roedd na bobl heb ddŵr tap. Ac dwi'n cofio cymdoges I ni oedd hi'n gwneud I golch trwy gario pob diferyn o ddŵr o'r ffynnon. Felly dwi wedi gweld pethau fy hun yn blentyn sy'n agos iawn I fel y byddai pobl wedi bod yn byw nôl yn y 40au, yn y fath bentref. A mae hefyd gen i'r fantes anferth, mae mam yn dal yn fyw. A mae hi'n cofio'r rhyfel yn dda dros ben, a mae hi'n cofio ciwio am fwyd, mae'n cofio, o'n nhw yn Maes Teg bryd hynny, mae'n cofio gweld Abertawe'n llosgi. A rhyw bethau fel yna, felly mae'r straeon hyn am fywyd yn y rhyfel ac ar ôl y rhyfel wedi bod yn rhan o'n hanes I eriod. Felly mae'r ymchwil dwi wedi gorfod wneud ar gyfer y gyfres hanesyddol wedi bod yn bethau bach
pethau ynghylch y rations, faint o gig o'ch chi'n cael ym mis Mai 47, rhyw bethau fel yna, chi'n gwybod, pethau bach fel Gareth, sy'n rhaid i chi fod yn gywir yn eu cylch nhw. Ond mae creu'r awyrgylch a creu'r bywyd wedi bod yn gymharol hawdd achos oedd yn gyfarwydd iawn i fi. So felly... Un peth sy'n bwysig, ydy bod yn dweud, y ffrind i mi ar yn dweud pwy yn sgwennu'n Saesneg ma fo. A mae wedi gwneud ymchwil. Ac mae wedi gwneud ymchwil mawr. Ond y drwg ydy. Mae wedi gwneud yr ymchwil yma, a by damn it, you're going to get it. Yn union. Yn hollol. A mae medru mynd yn fwrn ar bethau yma. Mae rhaid i'r ymchwil, ond os ydych chi'n sgwennu ffantasi ydy, o mi ydwch chi rhoi be liciwch chi mewn yna. Cyn beth bod chi'n ddigon agos at y gwir. A dwi'n meddwl, dwi'n tueddu bod, dim bach fel dweud oedd Gwen, dwi ddim eisiau, dwi erioed wedi weld carcha Strange Ways er enghraifft. So, os mae detective yn mynd fyny mewn ceinion i Strange Ways, mae rhaid i weld llun i weld pa lew ydi drws Strange Ways, achos dwi ddim eisiau dweud bod drws gwyrdd sydd yna rhan mae'n drws di. Ond, so, dyn ni sôn wedyn am beth sy'n sbarduno stori? Oes na rhyw eiliad na rhyw fflach a dych chi'n deud wrth y hunan, waw, na chi rhywbeth mi allai gweithio fyny stori. Gareth, oes na rhyw eiliad o ysbrydoliaeth? Oes, reit aml. Ond cofio di, pan dwi'n dechrau sgwennu nofel, reit, mae'r syniad yn dod, rhyw syniad yn dod. Sgynna i ddim un yn wel, mae gynna i gwpl yn y men ar hyn o bryd. Ond dechrau beth, ond damio dwi'n syniad lle mae'r nofel yn mynd i orffen, mae'n y diwedd. Achos mae'r peth yn mynd yn mae'n rhywbeth yn organic yn y peth, yn does? Mae'n fywyd un a mae o'n mynd i gyfeiriadau eitha annisgwyl weithiau. Ac dwi'n meddwl bod yn un syniad da, achos os dwi'n yn gwybod lle dyn ni'n mynd ydy bobl eraill yn mynd i wybod lle dyn ni'n mynd i waith. Ond... So na, ond mae yna rhyw foment o ysbrydoliaeth. A dwi'n meddwl, dyda ar gyfer y gyfres gos yma, os o'n i'n deud, na'r siop yn Glynafon yn Llangranog oedd y foment, ac yn meddwl bod y Saesnig eiddio'r pentre yma'n digwydd. Ac wedyn mae dechrau yr ail nofel, yr ail nofel yn dechrau mewn ddim dechrau, ond mae'r tua dechrau am Arthur Goss yn yr ysbyty wedi bod mewn coma am dipyn ac mae o'n dod rownd. Mae hynny'n seiliedig ar ymrofiad i. Waw! Dyma beth sy'n rwan dros o coma ys dal. Dwi'n lwcus i'n hal i fan hyn a dweud y gwir. O fi yma o gwbl. Ond yna, reit, so mae hwnna'n fan cychwyn, a wedyn, mae gennau garafan yn Gwbert yn Aberteifi, a mae yna gwch yn mynd allan, Bay to Remember ydy'r peth, a ti'n edrych ar hwnnw'n mynd allan, a dyna lle mae'r nofel nesaf yn cychwyn, dyma, a ti'n ychwanegu dipyn bach o Reality Plus, a dyna beth i'r nofel, ynddo? Reality Plus wedi cael ei lunio yn daclus i mewn i fframwaith sydd yn gwneud, sydd yn rhoi pleser i bobl bod nhw'n gweld datblygiad y fframwaith yma. Yna ddys gyda i ddim afflu o ddim syniad sydd mae'r fframwaith yna mynd i ddatblygu ni ar hyd y ffordd. Wel, ond mae rhywun yn gweld, yn teimlo, dyna syniad, iawn, oce. Ond mae fo'n dechrau dod mae rai pobl yn mirniadu fi bod fi'n rhy daclus. Os yn diwedd, mae pob dim yn berffaith. Ond dyna reswm mae'n ffuglen yn dydi, achos dydy bywyd ddim yn taclus wastad. Gwen, beth amdano chi ac y syniad o ysbrydoliaeth? Dros y blynyddoedd, dwi wedi bod yn sgwennu am blynyddoedd nawr, dwi wedi dod i sylweddoli bod popeth i chi'n ei weld a'i glywed
a'i ddarllen, a'i wylio ar y teledu, a'i brofi yn eich bywyd bob dydd, mae e'n suddo i mewn i chi. I mewn i chi symwybod chi falle. Ond mae siwt ddaw e mas to, ac ar ba ffurf yn ddirgelwch llwyr. Dyw e ddim bob amser yn dod allan ar y ffurf ath e mewn. Mae yna rhyw broses dwi ddim yn ei deall chi yn gweithio ar wybodaeth. A mae'n wir, fe ddaw rhywbeth, fe ddaw rhyw syniad sydyn, ond beth sy'n siom weithiau yw, nid dyna'r syniad sy'n gweithio. Mae gen i ryw ysbrydoliaeth sydyn, bydde hwnna'n syniad da, a weithiau dyw e ddim. Dyw e ddim yn syniad da o gwbl. Fedrwch chi ddim gweithio'r peth, fedrwch chi ddim prosesu'r peth. A mae'n siom wedyn i orfod i adle fynd. Ac yn aml iawn, dwi'n canfod, taw'r ffordd orau o ddatblygu nofel yw just sgrifennu. Mwyaf gyd i chi'n sgrifennu. Mwyaf gyd mae pethau'n dod yn glir i chi. A fel mae Gareth yn dweud, mae yna lwybr i'w gerdded rhwng y dechrau a'r diwedd. A dwi'n un o'r rhain, dwi'n obsesiynol ynghylch strwythur'r nofel. A mae rhaid i bethau weithio, mae'n rhaid i'r stori fod yn synhwyrol ac yn gall ac yn gredadwy. A weithiau chi'n dod i ryw fan, a chi'n meddwl, wel, ble dwi'n mynd o fan hyn? Ond os na fi barhau i sgrifennu, hyd yn hyn, mae e'n do mas yn y diwedd, mae e'n gweithio yn y diwedd. Ond mae fel sy'ch chi'n mynd, dywedodd rhywun unwaith, o'n i'n darllen rhywbeth, pan bod y sgwennu mynd yn dda, mae'n mynd i ryw fath o hanner trans. A dyw i ddim yn ymwybodol o'r amser yn mynd heibio, na dim sy'n digwydd. Na dwi'n mynd dweud hynny, ond dwi yn deall y peth yma bod chi jyst yn sgrifennu, a mae fel sy'r weithred i hun yn rhyddhau syniadau a gadael i chi i edrych ar gyfeiriadau gwahanol. Fedra i ddim egluro'n well na hynny, achos fel oedd Terry Pratchett arfer dweud, pan o'n nhw'n gofyn iddo fe ble chi'n cael eich syniadau, oedd e'n dweud o Warws yn Swindon. Sy'n nodweddiadol iawn o Terry Pratchett. Ond dwi'n deall o ble oedd e'n dod, achos oedd e ddim yn gwybod chwaith. A mae'r syniad yma bod na ryw storws yn rwle. Chi'n gwybod, mae pobl sydd ddim yn sgrennu yn meddwl bod chi'n cadw, falle bod chi yn cadw ffeiliau o erthyglen y papur newydd neu pethau, a chi'n chwilio drwyddyn nhw. Dwi'n nabod lot o awduron sy'n neud hynny, ydych chi? Na, a beth, y cwestiwn nesaf dwi'n meddwl sy'n llifo o hynny, sut dwi'n gweithio, dwi'n creu cymeriadau, a wedyn dwi'n rhoi y cymeriadau mewn sefyllfa, a wedyn mae ymddigiad nhw yn y sefyllfa yma yn union, maen nhw, fel petai mae bobl iawn, dim ond un dewis sydd ganddyn nhw, os maen nhw'n triw i natur nhw. So faint mor bwysig yw creu y cymeriadau iawn a cymeriadau cyflawn yn eich penna cyn dechrau'r gwaith. Gareth? Dwi'n mynd gwneud hynny. Dwi'n gwneud nhw fel ma'n mynd ymlaen yn lys yma. So maen nhw'n datblygu? Maen nhw'n datblygu wrth y stori'n fynd yn ei flaen, ie? Mae angen rhywun i fod yn ddyn cas, mae angen rhywun i fod yn ddyn neis neu bynnag. A wedyn, dwi'n dieddol o seilion mae'r bobl iawn, felly dwi'n nabod lot o gas. Sioc! A lot o bobl neis o fyd. Ti'n gwneud nhw'n gasach na beth nhw'n go iawn. Ydyn nhw'n gwybod, Gareth? Wel, dwi'n di deithio nhw, ac nhw'n nabod i hyn. Oes na rhywun erioed wedi gweithio allan? Pwy ydy'r cymeriadau yma?
Roman a Clay, mae nhw'n deud. Mae gen i gyfres o straeon byrion yn dod allan nes ymlaen. Ie. Nes ymlaen yn y flwyddyn, o'n i siarad efo Mari, dyma beth yn y ymlaen. Ac a mae lot o'r cymeriadau yna, sy'n rhai o'r straeon, yn straeon, mae enwau iawn nhw yn y stori. Cymeriadau nhw yn efo. Ond dyn nhw ddim yn nofelau detectif. Mae nhw'n fwy o rhyw bethau rôl dal math o beth. Dwi'n gweld yn un fel rôl dal Cymru. So, dych chi'n cyfarwydd iawn efo rheolau witness protection felly, Gareth? Felly fel chi'n mynd i mewn newid y bywyd a byw yn y wladfa yna rhywle ar ôl hynny. Gwen, sut wyt ti'n mynd o gwmpas y creu cymeriad? Wel, yn y gyfres gyfoes, mae gen i brif gymeriad gwahanol bob tro. Ac wedi gwneud y nofel gyntaf yn y gyfres honno, des i ryw benderfyniad fe fydden ni'n chwarae Alfred Hitchcock ar gyfres. Felly be dwi'n neud yw dwi'n cymryd rhywun cafodd ei gweld yn fyr iawn yn y nofel flaenorol a'i gwneud nhw yn brif gymeriad y nofel nesaf. Glyfar. Right. A nawr bod fi wedi gwneud tair nofel yn y gyfres honno, dwi nawr wedi bod mor hi a ail gyflwyno cymeriadau oedd yn y nofel gyntaf. Nid llawer iawn, dyn nhw ddim yn gwneud lot fawr yn y drydydd nofel, ond os ydych chi wedi darllen y nofel gyntaf, mi fyddwch chi'n nabod yr enwau. A mae hynny'n ymhlesio i mewn ffordd ffôl, dwi'n siŵr. Ond dwi'n dod at gymeriad o safbwynt eu personoliaeth, y prif gymeriad yn y nofelau cyfoes. Sut rai nhw, beth yw eu problemau nhw, sut maen nhw'n byw, beth yw eu cysylltiad nhw gyda'r dref ffuglenol maes Eifion. A wedyn mae pawb arall, fel petai nhw fel oedd Gareth yn dweud, maen nhw'n tyfu allan o hyn. Mae angen teulu sydd fel hyn. Mae angen pobl sydd fel yna. A maen nhw'n tyfu. Ac i chi'n trio'ch gorau glas i wneud nhw'n gymeriadau credadwy a chyflawn. Ond gall pawb ddim bod mor gyflawn. O safbwynt y rhan maen nhw'n chwarae yn y nofel. A wedyn, wrth gwrs, mae gyda chi'r broblem o'ch llofrydd. Faint i chi'n datgelu am eich llofrydd, faint i chi'n dangos eich llofrydd. Mae rhaid i chi ddangos e. Dwi ddim yn deg fel arall. Ond sut i chi'n mynd i bortreadu'r person ma, chi'n modd? Ydy'n gredadwy taw dyma'r person sy'n llofruddio. A mae'n un o'r pethau mwyaf diddorol yng nghylch sgrifennu nofelau, dwi'n credu, yw creu pobl. Dwi'n trio ngorau glas i beidio wneud unrhyw un yn debyg i rywun sy'n bodoli. Dwi'n gael un peth, dwi'n meddwl bod y cymeriadu yn fwy pwysig na'r plot. Yn bendant. Enghraifft, ond i'n arfer bod, dwi'n cofio, dwi'n mynd aros i mewn i wylio llawer o'r raglenni teledu erioed. Ond o'n i'n arfer edrych ar y Touch of Frost. Ond sych chi'n gofyn i mi be oedd plot unrhyw un o'n nhw, dwi'n cofio dim byd. Ond dwi'n cofio'r cymeriadau a'r cymeriadu oedd yn digwydd yn hwnnw. A dyna beth sydd yn ddeniadol i bobl, ydy'r cymeriadau sydd yn y peth. Yn hytrach na'r bobl stori wrth gwrs yn bwysig. Ond dwi'n meddwl bod y cymeriad yn bwysicach. A hefyd wrth gwrs, os mae cymeriadau'n iawn, mae bobl yn mynd i coelio mod beth bynnag sy'n digwydd iddyn nhw yn digwydd. Achos mae o'n fel petai darn o natur nhw neu darn o hanes nhw. Mae'n wir ac dwi'n meddwl mod y darllenwyr yn mwynhau dod i nabod bobl. Bobl newydd sy'n cael eu cyflwyno iddyn nhw. Dwi'n meddwl mae hwn yn bwysig. Granda, dyn ni di
treulio 3/4 awr yn sydyn. Ac mae yna y bobl yn y cynulleidfa sydd wedi gofyn rhyw cwestiynau. A mae cwestiynau dwi'n meddwl yn llifo o sgwrs dyn ni wedi cael hyd yn hyn. Mae o'n sgwrs ddifyr. Jyst i ni gadael y busnes o'r cymeriadau, un o problemau sydd gennau, dwi'n sgwennu 5 nofel ar hyn o bryd ar yr un gyfres. Ac wrth gwrs mae o'n cymeriadau yn nabod ein gilydd achos dyn ni sôn am ardal cefn gwlad. Pawb yn nabod ein gilydd. So yn union fel ddech chi'n neud, Gwen, mae yna rai sy'n mwy o darn yn un nofel na llall. Ond mae yna tueddiant i rai bron i atgyfodi fel zombies o'r bedd. Ac dwi'n sgwennu y nofel 5 a gen i ddim ddiddordeb yn ail-weld un o'r prif cymeriadau nofel 2, ond yn sydyn, right, mae wedi syrthio ynghariad gyda'r prif cymeriad y nofel newydd. A dwi ddim yn gallu hollti nhw, fydd o'n fel Romeo and Juliet, fydd o'n bloodbath dros y siop. Ond y trafferth hefyd dwi'n cael mae darllenwyr yn gofyn, beth sydd wedi digwydd iddi hi neu iddo fo ers dyn ni wedi weld nhw yn diweddarach. So dwi'n ceisio peidio mynd I mewn I saga, family saga, yn hytrach na stori, ond dyna fo, un o'r pethau sy'n heriol I troedi'r ffin yma. Nawr te, sôn am pethau sy'n heriol, aelod y cynulleidfa sydd wedi gofyn, ydych chi wedi cyfeirio at y pandemig yn eich llyfrau, neu ydych chi'n bwriadu wneud o yn y llyfrau nesaf? Dwi'n edrych ymlaen at y nofel gyfoes nesaf bydda fi'n ysgrifennu, bydd honno yn y pandemig. Achos am rhywbeth erchyll, mae'n anrheg I awdur trosedd. Anrheg. Ond dwi'n edrych mlaen at wneud hynny. Gareth? Mae gennau nofel, wel, yn y golch, wel, mae un ar y ffordd dwi'n gwybod, yn y dyfodol dwi'n gwybod enw Helga di enw'r nofel. Ac mae'r pandem, mae I gosod yn 2030. Ac mae'r pandemig wedi bod. So, dyn ni'n edrych yn ôl at y pandemig, rhywbeth... Mae'n 2 pandemig wedi bod. Waw. Wow, so dyn ni'n cael 2 for the price of 1 ar y pandemics ma, Gareth. Mae hwn yn fargyn, dydy o? A pen ti'n sgwennu'n 2030, sy'n rhaid ti fod yn authentic o gwbl. Dim am chwil. Dim am chwil o fath yn y byd. Os dwi'n wrong, dyna ni, tough. So, y cwestiwn nesaf sydd dyn ni'n sôn am ymchwil a dyn ni'n sôn am sut mae'r nofel yn datblygu. Ydych chi'n cynllunio yn fanwl neu yn gadael y llyfr yn datblygu fel y bydd? Dwi'n cynllunio bob pennod. Waw. Dwi'n sgwennu braslun o bob pennod. Dwi'n dechrau trwy gwneud rhyw fath o sgwennu ac just edrych ar syniadau a dwi'n sgwennu pethau fel beth petai hyn yn digwydd. Ydy hynny'n syniad da? Pethau mor dwp a hynny. Sgwennu fy meddyliau ar bapur. Wedyn pan bod gyda fi ddigon ohonyn nhw a dwi wedi hen flino ar wneud hynny, dwi'n trio wedyn torri'r peth yn benodau. A dwi'n trio cael braslun. Ond y broblem yw, dwi braidd byth yn cyrraedd ymhellach na 3/4 o'r ffordd drwodd cyn fod yr ysfa I sgrifennu'r blwmin peth yn mynd mor gryf. Dwi'n gadael ym mhenodau, dwi'n mynd gorffen y nofel mewn penodau taclus, mewn braslun, dwi'n dechrau. A wedyn dwi'n mynd nôl I orffen y brasluniau'r penodau olaf, dwi'n sgrifennu drwodd wedyn. Mae fel petai digon gen I wedyn I weithio arno. Mae o'n swnio, esgusod o fi am y delwedd erchyll, ond mae'n swnio'n debyg pan ti'n yn y ward geni. Ac y byd drag yn deud paid gwythio eto. Ond ti'n bendant bod mae'n amser gwythio. Ti'n marw eisiau gwythio. Na fo. Gareth, beth amdan eich waith chi? Dych chi'n cynllunio neu dych chi'n just yn... Sa'n syniad yma busnes gwythio yma o gwbl. Wrth gwrs, sori am hynny.
So, ydych chi'n cynllunio'n fanwl neu ydych chi'n amdani? Na, mewn gair. Dwi'n gorffen un diwrnod a wedyn dwi'n wrach ei sgwennu rhyw cwpl o nodiadau. Ond sgynna i, dwi'n dal at i sgwennu, rhag ond bod fi'n anghofio. A wedyn, ac ond bod fi'n anghofio ar gyfer y diwrnod wedyn, neu sgwennu rhyw nodyn bach ar ddiwedd neu ar dechrau penod newydd neu rhywbeth felly, jyst i asgoffa fi lle o'n i'n meddwl bod fi'n mynd y llys yma. Ond i bob pwrpas, mae gynna i rhyw fath syniad lle mae'r stori mynd i orffen, ond na, yn y diwedd. Ond beth sy'n ddifyr iawn i fi clywed, mod Gwen yn cynllunio'n fanwl, Gareth amdani, flat out, ond hefyd, mae ddau ohonoch chi yn dweud bod ydych chi ddim quite yn sicr ar y llwybr mae'r nofel yn fynd. So mae hwn yn ddifyr iawn. Mae'n rhyw cysylltiad efo awen neu rhywbeth. Just yn cymryd drosodd rhywsyd. Dwi'n casau'r awen. Dyw e ddim fel rhyw angel fach yn eistedd ar eich ysgwydd chi. Dyw e'n gorach bach cas yw'r awen. Dyw yn y seler. A pan i chi'n gofyn am help, pan i chi'n gofyn am rhyw gymorth i fynd dros rhyw fan anodd, mae'r corach yn dweud, na, cewch chi ddim. A daw'r corach wedyn, fe ddihunydd y corach, pan i chi 3/4 y ffordd trwy un nofel, a dyna'r unig beth gewch chi gan gorach yr awen, yw syniad am nofel hollol newydd. Sgyda chi ddim ar amser i fynd ati, pan i chi'n trio tynnu'r llinynau'r nofel flaenorol at ei gilydd. Felly dwi'n casau'r awen. Dwi wedi cael rhywbeth debyg, pan dwi jyst yn sydyn yn feddwl am cymeriad, mae rhaid i fi sgwennu fel lawr, ac os dwi ddim yn ofalus, mae o'n gweithio hyn i mewn i'r stori, lle does na ddim le iddo fo gwbl, ond dwi'n gwybod yn union beth i feddwl. So, os gennych chi rhyw corach yn y seler, Gareth, os allai gofyn? Dwi'n cael mae'r awen yn haro fi fel awen yn y bath. Na fel arfer, dwi'n gorwedd yn yngwely fi nos. Ac dwi'n cael, ti'n just troi pethau yn y feddwl, a wedyn, cael syniad yn y syniad hwnna, dwi'n anghofio am y blwmyn peth, mi'n codi yn y So, sôn am syniadau sy'n yn eich llyfrau chi, beth yw'r ffordd fwyaf erchyll o lofruddio rhywun rydych chi'n defnyddio yn eich llyfrau? Wel, dwi wedi. Mae yna un cymeriad, ond ddim yn dal grenade wrth i frest ac yn chwythu i fyny. Waw! Wff! Chi'n gwybod offer gymerwyr angladdau? Ie. Mae nhw'n gwneud y pereneinio yma. Ie. Mae gyda nhw rhyw offer mileinig iawn o'r enw trocar. A mae cael hwnnw wedi wthio i mewn i'r wythien ar top eich glin, ephemeral artery, yn un o'r ffyrdd casa. Waw. Dwi wedi meddwl amdano. Yn esberig ar y diawl. Wel, o'n i feddwl, mae gennau, i cadw cwmni efo fi heno, mae gennau'r bobl mwy o pereglus yng Nghymru, achos dwi'n siŵr bod chi'n gallu cael getaway gyda bob dim ar ôl y holl brofiad sydd gennych chi o llyfryddiau. Dwi'n meddwl mae linell yma, da chi eisiau gwneud rhywbeth ddifyr a gyfeilgar, ond hefyd rhywbeth sy'n crediadwy, sy'n bwysig yn dydia. So mae hwn yn ddifyr. Mae cwestiwn arall sy'n gen... Gai ddweud un peth yma ar hyn. Dych chi wedi gweld y ffilm efo Jack Lemmon, a ddim yn cofio pwy oedd hi, How to Kill Your Wife. O, ie. Dych chi wedi gweld honno? Wel, lle mae awduron, bobl fatha Gwen Parrott yn medrych yn ddynes berig bywyd i mi. Yn mynd i gael te ar man o'n blaen mewn ec. Fyddwn ni'n ffeindio rhyw ffordd i eflyg i'n lladdu yn y te.
Mae gen i cwestiwn yn penodol i chi, Gwen. Ai chi sy'n cyfieithu llyfrau i Saesneg, neu cyfieithydd proffesiynol? Fi, achos dyna beth o'n i. Ie. So ydyna anodd wedyn i cyfieithu tafodiaethau? Mae tafodiaethau'n amhosib. Yr unig beth y gallwch chi wneud gyda tafodiaethau yw trio gwneud gwahaniaeth rhwng y gogledd a'r de yn Saesneg. Ac a dweud y gwir, dim ond Saesneg y cymoedd sy'n ddigon unigryw, i'r glist i chi allu rhoi blas. A dyna fantes anferth y Gymraeg. Mae gyda chi raff doreth o dafodieithoedd sy'n gwbl dderbyniol mewn llyfr. Mae ddifyr iawn, achos digwydd bod ges i rhyw profiad ddifyr heddiw yn checio'r proflen nofel, cyfieithiad o un o nofelau fe'n hunan. Ac dwi'n stryglo efo'r gair, lodes, sy'n gair mor bwysig i ni yn Sir Drefaldwyn. Mae'n un o'r pethau mwyaf bwysig. A so yn y pen draw, be dwi yn mynd i wneud ydy i defnyddio fo fel lodes ac yn rhoi glossary yn y tu flaen ac yn deud be mae hwn yn golygu. Achos, please paidiwch edrych efo ni yn y geiriadur, achos mae'n deud wench. Ac mae o'n hollol wahanol i'r ystyried ynglyn â'r gair wench yn Saesneg, yn dytia. Ond sy'n byd agosau i fy nghalon is, mae rhywun yn deud, tyd yn laen lodes, fydd a'n benthyg gan y 100 iddyn nhw syth bin. Mae o'n agos iawn fy nghalon. So mae o'n ddifyr am beth ni'n neud efo tafodiaethau. Granda, mae'r cloc yn erbyn ni, ac dim ond cwpl o munudau sydd ar ôl. So allai diolch i chithau, i Gareth a Gwen o Gŵyl fy nghalon wedi bod yn sesiwn ddifyr iawn. Ac i'r gwrandawyr, mae'r siop lyfrau sy'n cysylltu ynglwm â'r sesiwn yma, di siop Oriel Penarallt ym Machynlleth, sy'n digon lleol i fi. So os ydych chi'n mynd i'r gwefan ac fydd na dolan i cysylltu yn uniongyrchol efo'r siop lyfrau, yn hytrach na roi bob ceiniog i mewn i'r pocket Mr Bezos yn Amazon. Ac wrth gwrs mae'r gwefan llyfrau G Wales hefyd yn dda iawn. Ond plis defnyddiwch ein partneriaid y siopiau llyfrau. Blwyddyn nesaf, wrth gwrs, fydd Gŵyl Crime Cymru yn y cnawd fel petai, ac mae hwn yn rhagflas y fath o sesiwn allwn ni cael eto gobeithio. Oedd hwn yn sgwrs ddifyr tu hwnt. Dwi wedi cael fy ysbrydoli, mae gennau rhywbeth i wneud wan, so dwi'n mynd i cael rhyw brechdan ham am swper a nôl i sgwennu'r nofelau detectif. Diolch o galon Gareth Williams a Gwen Parrott. Diolch yn fawr. Am y tro. Dim probs.